Sebenarnya ya kita takih kaul. Bismillahirrahmanirrahim. Masih menjelaskan bab yang ke-31 tentang keutamaan hak aulad, hakul aulad. Artinya hak-hak seorang anak, akan tetapi wajib dilakukan kita sebagai orang tua. Wa qala alaihi sholatu wassalam, lan wis ngucap sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, akrimu auladakum, pada ngamuliakaken sira kabeh auladakum ing sakai anak sira kabeh. Fa inna karomatal auladi, mangka setuhune mulyane sake anak atawa ngamuliakaken sake anak, sitrun minanna, iku tutup-tutup saking neraka. Waqala alaihi salatu wassalam, lan wis ngucap sapa Kanjeng Nabi, al auladu khirzun minan nar, utawi sake anak iku raraksaan saking neraka. Wal uklu ma'ahum, lan utawi mangan ma'ahum sertane aulad, baro'atun minanar, iku pembebasan saking neraka. Wa karomatuhum, lan utawi ngamuliakakane aulad, jawazun ala sirat, iku ngalewati ing atase sirat. Wa qala alaihi salatu wassalam, lan wis ngucap sapa Kanjeng Nabi, akrimu auladakum, pada ngamuliakaken sira kabeh auladakum ing sake anak sira kabeh. Fa inaman akrama auladahu akramahullahu fil jannah, mangka setune wong ngamuliakaken wong ing sake anak-anake wong, akramahullahu mangka ngamuliakaken ing suwang Allah sapa Allah, fil jannati ing dalem surga. Wa qala alaihi salatu wassalam, lan wis ngucap sapa Kanjeng Nabi, inna fil jannati, setune iku tetep ing dalem surga, daron opo desa. Daron wajib dibaca nasab lantaran jadi isim inna muakhar. Lapat fil jannati jumlah jar majrur, iki jadi khobar inna muqaddam, tetep panggonane rofa, sebab ina iku ngamale tansibul isma wa tarfa'ul khobar, ngenasabaken anu jadi isim ina jeung dirofaken anu jadi khobarna. Lapad daron wajib dibaca nasab lantaran jadi isim ina, tetapi diakhirkeun sebutna isim ina muakhar. Khobarna dipilakeun didikitakeun lapat fil jannati jumlah jar majrur, tetapi panggonane iku rofa lantaran dadi khobar ina. Maka ngomong ucapanane inna fil jannati, setune iku tetep ing dalem surga, daron opo desa, isim ina muakhar. Yuqalu, dan ucapaken laha kadue daron, darul farqi, opo darul farqi, desa kebahagiaan. Layat uluha ora mancing ing darul farqi ilaman ang sapa wong paroha kang ngabungaken ya wong asyjana ing sake anak cilik, asyjana ing sake anak cilik atau bocah cilik. Wa qala alaihi salatu wassalam, lan ngucap sapa Kanjeng Nabi, inna fil jannati, satune iku tetep ing dalem surga, daron apa desa, yuqalu laha, den ucapaken laha kadue daron,
darul parki opo desa kebungahan layan kulwa orang manjing ing darul parki ilaman aing sop wong paroha kang ngabungakeun wong yatamal mukminina ing sakeyatime wong mukmin. Masih menjelaskan tentang kita sebagai orang tua wajib memuliakan anak kita. Bagaimana cara kita memuliakan anak kita? Kita sebagai orang tua, yaitu wajib anak-anak kita didik, kita ajarkan etika, adab yang baik, ilmu-ilmu agama. Apa yang sudah menjadi kewajiban kita sebagai orang tua maka kita jalankan. Maka itu hak anak, dan anak wajib menerima daripada didikan kita sebagai orang tua. Maka Rasulullah SAW mengatakan akrimu auladakum, muliakanlah anak-anakmu. Fa inna karomatal aulad sitrun minan nar. Maka sesungguhnya memuliakan anak itu adalah sebagian daripada penghalang dari siksaan api neraka. Artinya kalau kita mengharapkan kita bisa terjauh dari siksaan api neraka, maka muliakan anak kita. Bagaimana cara memuliakannya? Didik agamanya terutama. Pendidikan ini ada tingkah laku nih, etika nih, moralitas nih, wajib dididik kita sebagai orang tua. Iki kewajiban wong tua, tutup kewajiban kiai ustaz tutup. Kewajiban wong tua dikit. Kalau seandainya kita sebagai orang tua tidak mampu, baru kita ada kewajiban ngedidik anak kita, dididik nih sing ahli nih. Ajak nih kiai, nih ustaz. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kang ustaz, kiai. Oke, kaula nitip anak kula. Kula rumasa boten bangkit ngedidik anak kula. Terserah nih kang ustaz, arep di abang, arep di ijo, arep di coklat, terserah. Biar ustadznya dicetek. Itu bahasa ya, artinya nyerahkan sepenuhnya wong tua nih anak. Harus nyerahkan kan, harus nyerahkan, tinggal balik kan ya. Lah anaknya nih kono kok ditengok-tengok. Los kiai ini kalau dopen ini los, kiai mau diwudel gitu. Coba sing penting anaknya ditengok-tengok. Lah kemana ngedengok anak, ngedengok kiai ini mah konon, tetapi kan kiai makan orang Arab pakem ya. Konon sing penting anaknya bukan ning pondok kurang belanja atuh dipraktekkan. Orang mangan atuh praktek iki kewajiban wong tua. Koten. Lah kemana kan wong tuanya sampai mempraktekkan guru nih ternyata. Orang bedane wong tua ngedokon anak ing pendidikan iki lagi nandur. Lagi nandur wiwitan. Lamun kita nandur wiwitan, nandur pari, nandur wiwitan, pengen nemu, pengen hasilnya bagus, buahnya lebet, kudu sering-sering dikoret, kudu sering-sering diserobok. Begitupun kita ngedokon anak yang pendidikan, ning guru kita, ning kiai, ning ustad, atau sering-sering ditengok. Anak kiai ini sering diserobok. Toka kan urea karo, kon diserobok kiai ini. Lalu itu maksudnya ada dipraktekkan kan kono. Tapi sudah dipraktekkan ke kiai ini ikhlas dulu ta. Ikhlas karena Allah kan kotenku. Ya sing penting anak nih pendidikan anak itu diperhatikan. Karena hasilnya anak iku lamun pendidikan ikut dengan kesemangatan wong telu. Lamun wong telu-telune iki kurang menunjang, kurang semangat mau bakal dadi. Mau bakal hasil ilmu. Endi siji lamun anak belajar di pesantren anake ngajine niate sing kenceng, sing nafsu ngajine sing jidan sing sungguh-sungguh, insyaallah hasil. Keroro wong tuane, lamun wong tuane ngedidik anak, iku bener-bener meratekaken, sangurit meratekaken, insyaallah hasil. Kadang-kadang ngedokon anak celek, orang ditoo, orang ditengok. Kok marah ngedengok kiai ini anaknya gedang orang. Barang anaknya ning pondok orang di beras orang di pecis. Keliang, pusing akhirnya pengen ngopi, pengen rokok. Akhirnya apa balik nih rumah. Orang kerasa ning pondok lantaran kekurangan. Iki salah siapa? Salah wong tua. Ada salah anak.
Anak us gelem belajar ya pondok, tapi wong tua ora praktekkan, mau bakal hasil ilmu niku. Jadi maka harus menunjang anak semangat belajar, sungguh-sungguh tidak wong tuanya semangat ngedukung ngebiayaannya. Ketelune harus ada kesemangatan guru. Wong tuane ngedukung semangat, anaknya belajar tidak, lamun guru nek nguruke lalawara, mau bakal hasil. Nguruk di santri sedina tok. Kuwi diserenakan wong tua. Dititipaken amanah. Padahal diuruk lalawara pada bae duraka kiai semua. Ustaz Simakon arane ngelorakaken kewajiban ngelorakaken amanah sing Gusti Allah. Maka ketika telu-telune iki wonten kesemangatan menunjang insyaallah anak santri iku sing belajar bakal hasil. Maka kehasilan ilmu iki sing bakal menjadikan kemuliaan bagi anak. Ketika anak yang mulia sebab ilmu, maka wong tua itu bakal milu mulia oleh kemuliaan sing Gusti Allah. Maka dengan kemuliaan anak menjadi soleh lantaran didikannya, lantaran ilmunya, insya Allah itu sih bakal menjadikan penghalang saking siksa neraka. Sebab di anak ari soleh maka nih wong tua ngedoakan. Allahumma gfirli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dosa kita, ampuni dosa wong tua kita. Kurunyana wong tua kita sebagaimana wong tua kita kurunyan kita waktu cilik. Di atas sholat doakan wong tua diampura dosa. Iku wong tuane wis masih urip diampura dosane. Senajan wong tuane wis mati lagi disiksa ning alam kubur berkat doa anak. Berkat anak setiap ning kono waktu ingat ning Allah maca bismillah insyaallah diangkat siksa kubur. Sekalipun disiksa neraka iku wong tua sebab anak solehah, sebab doane anak, sebab amal-amal soleh anak, insya Allah iku bakal diadakan saking siksa neraka. Dengan sebab apa? Kemuliaan anak. Maka dengan demikian ketika kita ingin terhindar daripada siksaan api neraka, muliakan anak kita, didik anak kita supaya anak kita menjadi anak yang soleh. Karena insya Allah dengan anak soleh maka kita akan terhindar dari siksa neraka. Itu hadis Rasulullah. Rasulullah mengatakan maning al-auladu khirzun minan nar. Anak iku pengraksa saking neraka. Insya Allah lamun anaknya kita soleh bangkit ngedoakaken bangkitnya fatin wong tua insya Allah kita sebagai wong tua bakal dijaga dari siksaan neraka. Makanya sebut anak soleh itu anak sing wis bisa ngedoakaken wong tua. Pun di ciri-ciri anak sing soleh, anak sing wis bisa gawe bagus ning wong tua, anak sing wis bisa ngedoakaken pangampuran ning wong tua, iku ciri-ciri anak sing soleh. Sebab napa? Lamun anak dorong soleh, solehah, komo-komo ngedoakaken wong tua, kok gedhe salat goro elok. Kumane ngedoakaken wong tua. Tapi ketika anak wis bisa ngedoakaken wong tua, bagus bisa gaya bagus wong tua, iki sebutnya anak sing solehah. Iki anak sing bisa nyelamataken wong tua saking siksa neraka. Salah satu contoh anak cerita di zaman Nabi Isa. Iki di zaman Nabi Isa, ketika Nabi Isa lewat di siji kuburan, taruhlah lamun mriki mending sepang itu kan kuburannya pinggir jalan. Itu lewat berikan contoh lewati kuburan arep ceracas. Ngedeleng kelawan kekuasaan Allah ahli kubur itu lagi disiksa, digencet bermacam-macam siksa ning Gusti Allah, ning malaikat Allah. Begitu balik maning kah ngelewati ning kono kuburan Nabi Isa. Iki ngedeleng mau wong sing lagi disiksa iki lagi diangkat ning para malaikat kelawan cahaya. Sampai-sampai Nabi Isa heran. Tetakon ning Gusti Allah, ya Allah, kaulah heran lagi mau kau lalu ngama ngedelang iki si ahli kubur lagi disiksa mang pirang-pirang siksa. Dengan kuasa Allah Nabi Isa bisa ngedelang ahli kubur lan ngerumusin lagi disiksa. Tapi kelainan begitu balik maning kok iki ahli kubur lagi diangkat di para malaikat kelawan bercahaya. Maka jereh Allah ngomongaken Isa iki karena sipulan lantaran oleh siksa suatu urip ning dunyane tinggal ibadah, salat ora elok, ngaji ora elok, makanya tak siksa jare Allah. Tetapi iki kelengen
uang sampai tak angkat kita merentahkan para malaikat diangkat dengan penuh cahaya arep panjangan surga lantaran iki si uang duwe anaknya ning pondok. Anaknya ning pondok. Begitu ning pondok iki si anak tiap waktu nyebut aran kita. Arep sholat maca bismillah, arep mangan baca bismillah, arep baca Quran baca bismillah, mau baca amil baca bismillah, arep apa baik anak ning pondok maca bismillah. Jare Allah, masa wong tuane kita siksa, anaknya nyebut aran kita, wong tuane kita siksa. Jadi dengan keberkahan dan anak soleha, doanya anak, amal-amal anak, iki wong tua senajan lagi disiksa ning Allah bangkit diangkat kelawan kemuliaan saking anak. Iku sebutnya khirjun minan nar. Maka Rasulullah mengatakan wa uklu ma'ahum bara'atun minan nar. Makan bersama dengan anak itu juga jadikakeun pembebasan dengan anak. Jadi ketika kita ragam-ragam memang kalau anak-anak iki bisa jadi pembebas saking siksa neraka. Apa maksudnya, apa gambarannya, apa penjabarannya? Lantaran ketika kita makan sebagai orang tua, istri kita makan, berarti anak kita juga makan. Berarti kita secara tidak langsung menjalankan kewajiban kita memberi makan kepada keluarga dan anak kita, karena memang itu sebagian kewajiban kita. Jadi itu bisa menjadikan pembebasan daripada siksa neraka. Jadi Rasulullah kata wa karamatuhum jawazun ala sirat, dan memuliakan anak itu bisa menjadikan bebas daripada penyelamatan nyabrang jembatan Shiratal Mustaqim. Ketika kita bisa memuliakan anak kita, insya Allah mengkuning yaumil akhirat dina kiamat nyabrang jembatan Shiratal Mustaqim. Sebab kita memuliakan anak dengan sebab kemuliaan anak kita bisa terselamatkan ketika kita menyabrang jembatan Shiratal Mustaqim. Rasulullah mengatakan akrimu auladakum fa inaman akrama auladahu akramahu fil jannah. Muliakanlah anak-anakmu karena sesungguhnya memuliakan anak itu maka Allah akan memuliakanmu di surga. Jadilah kita bangkit memuliakan yang anak kita, maka kelak Allah bakal memuliakan kita di dalam surga. Secara singkat, jadi Kanjeng Nabi SAW ngomongaken inna fil jannati daron. Suatu hune di surga iku nana satu desa. Desa itu dikatakan namanya desa Darul Farhi, desa kebahagiaan. Dan layak kuluha ilaman farhasibjan. Di desa kebahagiaan itu tidak akan masuk terkecuali orang-orang tua yang membahagiakan anak-anaknya. Jadi sama. Ketika kita punya anak, kita bisa membahagiakan anak-anak kita, itu juga bisa menjadi jaminan kita masuk ke dalam surganya Allah. Bahkan bisa ditempatkan di satu tempat khusus yang bernama Darul Farhi, artinya desa kebahagiaan. Itu tertentu bagi orang-orang tua yang membahagiakan anak. Premen sih kebahagiaan anakku. Apa kita duit picis anak ditokokan motor baru abra-abran sholat orelok kaji orelok baru tabrakan tah. Tutu makonon memuliakan anak kebahagiaan anak. Ngebagian anak itu justru duduk makonon. Terkadang anak salah kita kaprai. Jadi kita ngekrunya lah mampu anak kita tahun motor, tahun HP, enggak kon abra-abran ngaji tawar seperti senang. Justru kuat sih bakal nyiksa wong tua. Apakah mengkono ketika anak mati mancing neraka sebab tinggal sholat tinggal ngaji, orang nuntut tani wong tua, nuntut ti wong tua. Anak ke wong tua sing kerunya nih anak, mah kon belajar sing bener. Tong, ding, nong belajar sing bener mana? Arab sekolah iya tapi ngajinya aja tinggal. Arab pendidikan umum iya, pendidikan agama penting. Bukan karena apa? Pinter mah, bener mah, bagus megana sirat tong. Wong tua mah turut suka doang. Iku arane wong tua sing krunya ning anak. Sing ngebahagiakan anak secara batiniahnya, secara agamanya. Secara lahiriahnya kebutuhan anaknya apa? Selagi itu menjadi kebutuhan penting, kayak contoh lambi. Toko kakang sing bagus.
Ya lamun duwe ibarat perhiasan ya toko kaken perhiasan. Kebutuhan sing lain-lainnya iki pada kebutuhan anak. Ketika kita nyumpani sebagai wong tua, anak menjadi bahagia, iki termasuk menjadikan jaminan surga. Iki secara lingkungan lahiriah. Kanjeng Nabi ngomong akan maning, inna fil jannati darun yuqalu laha darul farhi la yadkhulu illa man faraha yatamal mu'minin. Di surganya Allah ada satu desa. Ada satu desa yang dinamakan Darul Farhi. Tidak akan masuk ke dalam Darul Farhi, desa kebahagiaan, terkecuali orang-orang mukmin yang membahagiakan yatim-yatim mukmin. Jadi kepada baik kok ketika anak-anak yatim bahagiakan dinai belanja, dinai pecis, bila perlu dinai pakaian, iki ngenai bunga. Ning yatim iki pada baik ngejadekaken jaminan kita manjing surgane Allah. Bahkan dikhususaken ning surgane Allah satu tempat sing arane Darul Farhi, desa kebahagiaan. Wallahu a'lam bishawab.